Dzień dobry moi drodzy, witam w strefie Wargames. Ja jestem Madguard. Zapraszam was dziś do przygody z Armored Brigade 2. Tytuł, który miał premierę 8 kwietnia 2025 roku, czyli to tytuł jeszcze też dosyć świeży. Tytuł, który niebawem dostanie pierwsze DLC z nowymi frakcjami. Tematem filmu jest przede wszystkim podstawka Armored Brigade 2. Muszę wam powiedzieć, że dość sceptycznie podchodziłem do tego tytułu, zważając na to, że w pierwszej części spędziłem dość znaczną ilość godzin, ponad 150 to na pewno, i miałem wielki żal, że ta gra nie jest grą pod multiplayer, ze względu na to, że SI tej gry nie do końca spełniało to, co by gracz solowy chciał mieć. Nie powiem, ociągałem się z zakupieniem tej drugiej części, czyli nowego silnika Armored Brigade. Jednak to w końcu wcześniej czy później to nastąpiło. Armored Brigade jest w mojej bibliotece. I muszę wam powiedzieć, że jestem mile zaskoczony tym tytułem. Nie jestem rozczarowany, a resztę zobaczycie oglądając ten film. Tak więc zapraszam do oglądania. Przejdę może do jakiegoś scenariusza, weźmiemy sobie nowy scenariusz. Ja myślę, że tutaj pokażę wam tą moc tej gry i zdecyduję się na wygenerowanie misji. Mam tutaj kilka dużych map. Te mapy są naprawdę ogromne, bo one mają 60 na 60 km. Maksymalna wielkość rozgrywki to jest 15 na 15 km. Jest to ogromny kawał ziemi do ogarnięcia, do opanowania. Może tutaj sobie wybiorę tej mapy jakiś wycinek mapy. Zrobimy sobie taki sektor, taki wzdłuż. Taki sektor byłby najfajniejszy. Może byśmy zrobili taki scenariusz z miastami. Być trochę fanu, jest trochę lasu. Zobaczmy. Jednostki zmechanizowane i rosyjskie. Też weźmiemy może zmechanizowane jednostki. Jednostek neutralnych to tak po prostu, nie, to będzie miasto, to zrobimy max. Pobawimy się w roku 87. Gdzieś tak około 4 nad ranem. Widoczność dobra, losowy wiatr, temperatura jest ok. Kondycja ziemi niech będzie taka. Delikatne destrukcje na mapie niech też będą. I teraz co ja bym chciał za spotkanie? Ja bym się może teraz bronił, bym sobie potestował komputer, zobaczył jak komputer sobie radzi z atakiem. Tak, obrona tylko będzie okopana. Door waypoint damy na troszkę więcej. Zrobimy ogólnie 2 punkty zwycięstwa. Troszkę mniejsze. Tutaj dorzucimy, ale troszkę musimy to podciągnąć. Dobra, zrobimy tak, ok. Ale chciałbym tak, żeby Rosja tutaj wkracza, a żebym ja miał troszeczkę większe pole tutaj do obrony. Dzięki temu zrobimy tutaj punkt zdobycia miasta i ewentualnie punkt w ten sposób. Ok. Przejdźmy tak, automatycznie dobór jednostek, jednak chciałbym, żeby troszeczkę więcej tych jednostek było. To będzie 4000, to będzie coś około kompania batalionu. No zróbmy takie 2 bataliony do obrony. Zwiększmy siłę przeciwnika o 20%. 35 niech będzie. Na pewno chciałbym, żeby przeciwnik miał... Ja bym chciał na przykład mniej wsparcia z powietrza będę miał. Załóżmy.
ale będę miał więcej jednostek wsparcia. Piechoty to właściwie jednych 5% tylko, albo w ogóle zrezygnuję z piechoty, tutaj też zrezygnuję całkowicie z piechoty. Na rzecz rozpoznania 10%, tutaj weźmiemy 15%, tutaj zrobimy 10%. Tak, żeby to było w miarę realne. Support, wsparcie z powietrza, tu też damy troszeczkę więcej supportu i więcej zmechanizowanej siły. Tak, mam 20%. To zmienimy w ten sposób. I tutaj damy jeszcze rozpoznanie. Dobra, to by było spoko, taki układ. Przejdźmy do kolejnego okienka. No dobra, teraz wybieramy sobie jednostki. W pierwszej kolejności jednostki rozpoznania. Czyli tak, tutaj mogę maksymalnie 1000 wydać na jednostki rozpoznania. Dajmy sobie dwie takie jednostki rozpoznania, które pójdą na przód. Tu mamy rozpoznanie w jeepach. Tutaj mamy w M13. To jest cały batalion. Tutaj mamy sekcję. Tutaj mamy sekcję w M3 Bradley'u. I czołg rozpoznania. Czołg rozpoznania nie byłby taki zły. Możemy sobie zafundować jakiś czołg rozpoznania. Czy potrzebuję batalion? Aż tyle pojazdów. Weźmy sobie jeszcze tak. Te dwie sekcje, batalion przerzuciłem. Te dwie sekcje, albo troszeczkę nowocześniejsze te jednostki weźmiemy. One są drogie. Incet. Maksymalnie dwie jednostki możemy zrobić. Dobra. Zróbmy tak. Daje nam 600. I ewentualnie jeden czołg. Weźmiemy. M60. 50. On się nie nadaje do niczego. 57. To może weźmy sobie tą sekcję i jeszcze na stacji 130 dorzućmy sobie to. Dobra. Total points 1000 punktów wydanych. Piechoty mamy 0. Zmechanizowane jednostki. Zmechanizowane. Mamy tutaj piechotę zmechanizowaną, kompanię. A nie, to jest kompania zmotoryzowana, przepraszam. Czy chcę zmotoryzowaną? W sumie do obrony nie jest mi potrzebna zmotoryzowana, ale i tu mamy kompanię w M13 i kompanii w M2 nas nie stać na kompanii w M2. Możemy ewentualnie sobie Pluton zafundować. No cóż, dobra, to weźmy sobie tak. Tą kompanię całą sobie wrzucimy do obrony. Kasa. Tu mamy te samoloty na wyposażeniu Vulcan, rakiety, Phantom, Air to Airy. Phantom to jest powietrze. Tutaj mamy bomby, rakiety. Ten Phantomik byłby spoko. To sobie weźmiemy. I rzućmy sobie 2 razy tego Fantoma. W ten sposób. Jeszcze mamy śmigłowiec. Dobra. Niech tak będzie. Już mamy 3000, to nam 2000 do wydania. Nie za dużo. Co pójdę? No na pewno pójdę w pociski ATGM-y. Tutaj mają 4 pociski. Tu mają 8 pocisków Dragon.
4 pociski. Znacznie większy zasięg. Też znacznie drożsi. No tych inżynieringu nie potrzebuję. Te sekcje to sobie ze 2 weźmiemy. Granatnik też sobie weźmiemy. Moździerze owszem, 2 razy medium. Ten ma zasięg 3,5. 4 pociski. 7. Chodzi mi o ilość pocisków. Ten ma 12 pocisków. No dobra, to weźmiemy sobie 2 takie jednostki. Do tego weźmiemy sobie sekcję dragonami. 3. I przydałoby się jeszcze jakaś przeciwlotka. Tutaj zainwestuję w tą przeciwlotkę. I co oni tutaj mają? Red Eye. A ci mają też Red Eye. Ten ma. Dobra, tutaj. Dobra, na tych to już mnie nie stać. No dobra, to weźmiemy sobie jeden zespół przeciwlotniczy. No i powiem wam szczerze, że za dużo mi już nie zostało na pancernych. I właściwie na pancernych to mnie nie stać. To może byśmy w takim wypadku zrezygnowali sobie pelotki. Nie stać nas na artylerię. Czułem, że artylerię jeszcze będę mógł korzystać z artylerii, czy tak? To skasujemy. Tą sekcję też skasujemy. O, tak, to wykasujemy. Dało nam 1000. To pójdziemy sobie w artylerię, ale za dużo tej artylerii nie naczaskamy. No niewiele wziąłem tego. My możemy coś... O, mamy jakieś M60. Dobra, no chociaż M60 weźmiemy. To by tutaj się jeszcze czego pozbyć. Tego się pozbyniemy. Trudno. I teraz możemy wziąć pluton czołgów, Abramsów. Weźmiemy ten droższy. I powinniśmy się zamknąć. O. Prawie w punkt. Teraz będziemy mogli wziąć jakąś sekcję. Jeszcze dobić. I dobra, i myślę, że to zostanę przy tym. Teraz tak, rundy. Rundy sobie zrobimy po 90 sekund albo 180 sekund. Tak, żeby mi się automatycznie to zatrzymywało. Tak, wyszkolenie Amerykanów zrobimy dość spore, bo 30. Morał damy 10, natomiast trening ruskich damy taki, ale trening ruskim to dorzucimy troszeczkę treningu ruskim, ale też damy im wysoki morał. Więc są inspirowani w ten sposób, a my będziemy mieli doświadczenie. I trochę mniejszy morał, bo my walczymy w sumie w Niemczech i nasi żołnierze nie muszą mieć jakiegoś bardzo mocnego morału, bo nie bronią swojego kraju. Okej. Dobra. Ładuje się już gra.
sobie. Teraz tak, co już tutaj mamy? Tutaj mamy zespół rozpoznania. Mamy przeciwlotniczy. Tu mamy moździerze. Tu mamy pelotkę. To sobie postawimy. Trochę płaski teren. Ten teren, z tego co widzę, przejdźmy troszeczkę na 2D. Strasznie płaski terenik. Da możliwość będziemy mieć tutaj szybki kontakt. No i o to chodzi w sumie w tej grze, żeby tutaj się szybko, żeby tu się nie czaić. Za dużo chyba dałem tutaj rozpoznania. Trudno. MGH, dobra, ten MGH to tutaj przesuniemy do miasta, będziemy się w mieście bronić. To jest przeciwpancerny. Tu mam przeciwpancernych. Pancernych ustawimy w linii. I oni sobie niech tutaj stoją. Na skraju wioski. Myślę, że tutaj linia widoczności będzie... O, nie jest zła. Dobra, nie jest zła. Te pojazdy też mają dość dobrą linię widoczności. Też bym to ich ustawił w linii. Order. Połącz z powrotem. Ustawmy ich w linii. Mamy symbol linii już pokazany. Ustawimy ich między czołgami. A tu mamy pluton piechoty zmechanizowanej. Pluton piechoty zmechanizowanej. I tutaj mamy rozpoznanie. Rozpoznaniem przesadziłem, tak jak powiedziałem. Dobra, ustawmy sobie teraz tak. Tego Jasia. Granaty ręczne i karabinki mają. Czyli wyglądają słabo. Tu ich ustawimy. Niech sobie tutaj siedzą. Kolejny zespół ustawimy tutaj w domkach. Mam nadzieję, że udało mi się wstawić. Ok, siedzą sobie w domku. Teraz ustawimy tutaj połączymy ich z powrotem do grupy i SOP ustawimy stand defense albo neutralny. Pathfinder szybki. Wstrzymać się od strzelania. Jeżeli strzelamy, to slow, nie używamy głównych, używamy chowania. Bez dymu. Unknown kontakt, nie. Dobra. To jest już ustawione. Ok. Teraz drugi zespół. Ok, ten tak, dobra. Mam cały zespół i tu tak samo. Neutral, quick, hold. Low, no, yes, no, off, ok. Nie chcę nie chcę, żeby używali dymu, ponieważ spowoduje to wykrycie ich pozycji. Tutaj mamy pojazdy. Czyli dobra, tutaj są ekipa z pojazdami. Sekcja karabinów maszynowych. Dobra, jeden karabin tutaj.
Drugi karabin tutaj. Mam jakąś sekcję? Nie. Okej. Oni natomiast będą mieli do twardych efektywnie, do piechoty i defensywne. Postawa defensywna, poruszanie się short, fast, main, thick, no on, dobra, choć nie mają pewnie tutaj dymu. Gdzie mają soft na hold, target, maximum fast, yes, ok. Pancerni robią tak, efektywnie piechota, efektywnie, defensywnie, short przejazdy, fast, main, thick. Dobra, tu sposób ich ustawimy. Tutaj chłopaków póki co schowamy, niech sobie będą na zapasie. Short, defensywnie, efektywnie hold, fast, yes. Tu jeszcze mam przeciwpancernych, okopanych, kopać, dobra. Dobra. Zobaczmy, czy oni mają jakiś widok. Tu mają beznadziejny widok. Zasięg 700 metrów. Natomiast ten. No tutaj już może coś mierzyć. To by było spoko. Ma dobrą pozycję. Czyli tego przestawimy też tutaj. I spójrzmy. O! Stanowczo lepszą pozycję ma tutaj. A nie wybrałem, dobra. Tutaj jednostka. Pole i zabezpiecza tutaj nam las. Spoko. Jednostki, co one tutaj miały, bo już nie pamiętam. Teraz zobaczymy, czym one dysponowały. One wiedzą jaką. Mają ręczny, aż 5 pocisków. Mają dragony. 2. To ich wsadzimy do lasu. I będą tutaj sobie pilnować lasku. Będziemy z nimi walczyć przez zaskoczenie. Troszeczkę space. Żyć. O. Zwiększyć. I informacją. Też informacje. Troszkę tutaj tych trzeba poprawić. Tu sobie w lesie koczują. Pojazdy schowane. Tu mamy pojazdy okopane. Ale chciałbym jednak, żeby tutaj bardziej na skraju działały te jednostki. Okej. Stacja tutaj jest w pełni. One działy niewiele. Tutaj. O, to jest wystarczająco. To jest 100 metrów. 50, dobra. Akurat na zasadzkę to jest dobre. A, czyli teraz tak. Jednostki. Zróbmy OK. I tak. Defensywnie
Poruszanie się krótkie, efektywnie. Fast main, unload. Wszystko. Dobra, kolejna jednostka mamy ustawione, las mamy zabezpieczony. Teraz trzeba zrobić porządek. O. To powiedzieć. O, tutaj mi się Nie, dobrze. Ja złapałem, wziąłem całą kompanię. Dobra. Teraz z tymi tutaj pójdziemy. Pluton. To z ciebie wyrośnie. Okay. Pluton powsadzamy do budynków. Tutaj już jest wyższy budynek, spoko. Tutaj to bym może wrzucił. O, ten ma chyba tutaj lepszy widok, lepszy tu ma widok. Ten ma taki sobie widok. Ten widok sobie tutaj, tą sobie jednostkę przerzucimy jednak do tego wyższego budynku. O. Tu będzie to całkiem lepiej to wyglądało. Tylko nie wiem, czy wyszli do budynku, czy nie. Nie. O. I teraz. No, troszkę to wygląda lepiej. Gdyby to tutaj było, może by ten budynek byłby lepszy. O. Wolałbym, żeby się schowali do budynku. Albo tutaj niech się okopią. Defensive w tym kierunku. Ok. Defensive. Defense z tego kierunku na ten kierunek, dobra. Teraz mogę tych żołnierzy tutaj z powrotem wrzucić. Pojazd. Pojazdy pochowamy. Z kraju miasta. Wspierają. Dobra, byłoby. Te jednostki są okopane wszystkie. Moździerze są okopane. Dobra, moi drodzy, chyba jesteśmy gotowi do rozgrywki. Czołgi są też okopane. Dobra. Najważniejsze, żeby nie pozostawały tutaj w tej lokalizacji. Zobaczymy, co się uda utrzymać. Dobra, zacznijmy. Jeszcze musimy ustalić śmigłowiec. Air support. I teraz tak, gdzie zrobimy wejście? Wejście zrobimy tego śmigłowca może tu. Teraz zastanawiam się, w jakim punkcie on będzie sobie dobrze wszystko widział. O, w tym punkcie, dobra. Zrobimy. Tu i luz sobie patrzy tu. Tu. Patrzy tu. Dobra. No dobra, zacznijmy. Potyczkę.
Od razu sobie wezwę śmigłowiec. Zaczynamy rozgrywkę. Mamy już pierwsze kontakty. Nasi przeciwpancerni tutaj już trzaskają. Dymu narobili. No, tych zmechanizowanych to jest od groma. Będzie niezłe cmentarzysko w tym miasteczku. Myślę, że pierwszą falę tutaj bez problemu odbierzemy. Zaraz się pokończy amunicja. Ile tutaj im zostało pocisków? 0. To zostało też im 0. Tuką równo. O, odpalili się teraz ci. Kurczę, jakiś zasięg mają. Kogo on tu celuje? Ha! Ja pierdzielę, jaki dystans. 2,5 kilometra. I rakieta ucelowała. Galancie. Dobra, minęło trochę czasu. 1,5 minuty. Można się troszeczkę zorientować. O, pozostała im tutaj jedna rakieta. Formacja. Smoke screen mają. Ale kurczę, na 10 wystrzelonych rakiet tylko mieli jednego killa. Trochę słabo. Ci dały im 2 rakiety i właściwie nikogo nie ubili. Czyli jeszcze mają 2 wyrzutnie, 2 rakiety, 3 trafienia zaliczone. No, na 8 wystrzelonych całkiem nieźle. Tutaj jest tylko jedno trafienie. No, celność tych pocisków rakietowych jest trochę niska, ale za to Abramsy tutaj siekają równo. Już im się kończy amunicja. Trochę tutaj sytuację uratowały i powstrzymały w sumie atak. Dobra, te pojazdy właściwie możemy zrobić smoke on, pop smoke i do tyłu jedziemy. Jednego straciłem już. O, zaczyna się tutaj coś. Co to jest? Co to było tutaj? Śmigłowiec czy co? Kurnia, śmigłowiec, tak, śmigłowiec tutaj nas uderzał. Straciliśmy Abramsa. Myślę, że tutaj też ich można powoli wycofywać. Order pop smoke. Order pop smoke. Dobra. Wycofujemy. Wzywamy teraz lotnictwo nasze. Okej. No teraz troszkę oberwaliśmy. Straciliśmy tutaj Abramsa.
2 Abramsy i jeden pojazd przeciwpancerny. Troszkę teraz można się tutaj przybliżyć. Zobaczcie, jak fajnie wygląda tutaj to zadymianie. Genialnie to zrobione, powiem wam, że strasznie bardzo miło mi się na to patrzy. Jednostki uszkodzone też fajnie się prezentują. Tutaj mamy gościa, tu nie mamy gościa, a tutaj to w ogóle jest pootwierane. Ten pojazd też się już tu kopci. No sporo tutaj się działo. Spójrzmy. Tu udało się zniszczyć. Wybuchła gdzieś amunicja. Tu straciliśmy Abramsa. Tu straciliśmy drugiego Abramsa. Tutaj wybuchła amunicja w pojeździe i tu pojawił się śmigłowiec. Ten śmigłowiec, chyba 2 śmigłowce, ale udało nam się jednego śmigłowca chyba zdjąć. Tak więc jednak chyba za daleko postawiłem. Za daleko ustawiłem przeciwlotniczą. Próbujemy tutaj wyjść. Zastanawiam się, co ona widzi. No tutaj mało co widzi ta pilotka. Tu też tak bez namysłu to postawiłem. Mogłem tu powinien gdzieś z przodu postawić. O, i tu się zaczyna też batalia o las, o wzgórze. Co tu podjeżdżają? Tu podjeżdżają chyba... A nie, rozpoznanie, BRDM-y. Jeszcze nie wykorzystali żadnych pocisków, tak więc no tu będziemy mieli okazję zobaczyć tą bitwę. Skupmy się teraz na niej. Tu ciekawa rzecz. O, poszedł pierwszy pocisk. Zniszczony. Jakim pociskiem? Nie jest podane. No ale drugi pocisk nas tutaj już futruje. Chłopaki są przyszpileni. Podają sobie informacje, te linie tutaj podają sobie informacje. W tym przypadku jest tutaj ikona informacje głosowe, nie radiowe. BRDM się zatrzymał. Puśćmy tutaj dym. Pop smoke. Ok. I ich tutaj wycofajmy. Daj na tą pozycję gdzieś. Dobra, tutaj. Za minutę rozkazy do nich dotrą. Co się dzieje w tle? I pancerne tutaj ruszyły. Ja już się czołgami tutaj wycofałem. Myślę, że tutaj nadal należy się cofać do tyłu, żeby tych pojazdów nie stracić. Mamy chwilę pauzy. A, tutaj straciliśmy kolejny... A, dosłownie chwilę przed zatrzymaniem się. Straciliśmy kolejny pojazd przeciwpancerny. Tutaj nie znaleźli mojego rekonesansu. Zobaczcie, że teraz bardzo dobrze wygląda. Tutaj czołgi nie są w stanie zlokalizować, czy ktoś się chowa w budynkach. I to jest prawidłowe. Ale tutaj już widzimy T-55, T-55, T-55. Nie widzę mocniejszych tych czołgów na szczęście. Bo bym miał chyba przepierdzielone. Trudno powiedzieć, co to za pojazd. BTR-ka. Ale niech atakują. Zobaczymy, co się będzie działo. Lecimy dalej. Gdzie wybuchła amunicja? Amunicja wybuchła u nich. O, następny long strzał.
chyba nie był trafiony. Nie był. Troszkę nie mogę tej opanować. O, jaki tu ostrzał tutaj. Dobrze, że wycofałem. Zobaczcie, co tu się dzieje. Pojazdy wycofałem, bardzo dobrze. Nawet mógłbym w ten sposób mógłby pójść. Burzą dymem. O, tutaj też jakiś ostrzał dymny się rozpoczął. Udało się zlikwidować. Ła. Przepraszam was. Dobrze, że się zatrzymało. Muszę obraz się tutaj zagalopowałem się. Czasami opanowanie tej kamery jest trudne. Szkoda, że kamera tutaj nie idzie za myszką. Troszkę tutaj tak trzeba skokowo to robić. Dobra, lecimy dalej z grą. Chyba nadciągają samoloty. Nie. Kolejny pojazd przeciwpancerny. Tutaj widzę czołgi. Chcę powiedzieć, że jakby siła przeciwpancerna nam się skończyła. Teraz przejdziemy do kolejnego etapu rozgrywki. Dobra, samoloty nadciągają, moi drodzy. Tutaj lecą samoloty nasze. A nie, nasze śmigłowce tu lecą, przepraszam bardzo. Rozpoznania. Tutaj chyba wykylimy naszą jednostkę rozpoznania. O, i na F-y lecą. Zobaczcie, co tam się dzieje. On nie w to miejsce za bardzo. Tutaj zrzucili bombę, gdzieś jeszcze. O. Nie wiem, czy jednego nie straciliśmy. Nie wiem, czy jednego samolotu nie straciliśmy, ale nie widzę, żeby gdzieś tam spadł. A nie, tutaj jest jeszcze, to jest śmigłowiec. Nie, F, dobra. 4 F-y są dobra. Nie straciliśmy żadnego F-a. Niefartownie tutaj mogli zaatakować tu T-62 chociażby. Tu się zaczyna teraz ciekawie robić w lesie. Wycofajmy się tutaj. I teraz fajnie to jest pokazane, jak jednostka rozpoznania i jakie jednostki widzi. Jakie jednostki widzi i jakie jednostki chyba byłaby nawet zdolna atakować, bo nie wiem. 700 metrów. Nie, 700 metrów to chyba nie jest zdolna ta jednostka atakować. To tylko pokazuje 400 metrów, to jest max. 400 metrów to jest, patrząc od niej, to jest zasięg mniej więcej 400 metrów. Czyli to pokazuje, jak jednostki są tutaj widoczne rozpoznane przez tą jednostkę. Tu będzie walka bliskiego kontaktu stanowczo. Trzeba będzie się przygotować. Mam nadzieję, że się zdążą samoloty przeładować. Dobra, gramy dalej.
Nie ma co czekać. Tutaj się zaczyna już jakiś ostrzał. Ostatni pocisk, robimy smoke, pop i cofamy. Tu jeszcze jest jedna rakieta. Tutaj się doświetlają Ruscy. Te śmigłowce w tym... Trochę na niskim pułapie są te śmigłowce strasznie. Dlaczego tak? Coś widzą z tej wysokości? Zazwyczaj śmigłowce się wysoko unoszą, wyjątkowo tutaj jakoś nisko te śmigłowce. O, udało się tutaj wyeliminować jakiś BMP. Nowy przeciwnik został tutaj wykryty. Już zmierzają do miasta, moi drodzy. Powoli. Wypaliła się iluminacja. Obrzucają nas dymem. Tutaj MG zaczęło działać. Może by teraz zniszczy. Bo zmusi go do wycofania się. Tak, dostał uszkodzenie damage. O, dobra, udało się go zlikwidować. To pole bitwy takie zadymione, to kuźwa rewelacyjnie wygląda. Tak, tutaj czy dobrze ruch zrobiłem, że się wycofaliśmy. Order pop smoke. Czterech rannych. Słabo to wygląda. Straciliśmy tutaj... O, straciliśmy ich tutaj. Straciliśmy też rozpoznanie. Niestety przeważająca siła tutaj ich jest. Jak wygląda przegrupowanie, dobra. Czekamy na te samoloty. Poszedł ostatni pocisk, ale nie trafił pojazdu. ...72 się wyło. Ale wyhamowali, kurczę, wyhamowali, nie idą. Zatrzymali się, teraz tutaj próbują szturmować w lesie. Troszeczkę sobie podgłosimy. Normalnie. Ej. Ups. To jest jakiś ostrzał. Mamy rannych. Zobaczcie, kurczę, jak komputer tutaj bardzo dobrze gra, nie dość, że rzuca dym. Defensywę wyhamował. Celuje artylerią w takie punkty mojego oporu. I ten pojazd tu. Później dajmy mu defensywę. O.
Okej. Damy im 2. Kończy się. Trochę jednak tutaj jest, ich źle ustawiłem. Chodzi końca 13 minuta bitwy. Samoloty mamy gotowe. Dobra. Mamy gotowe, czyli myślę, żebyśmy ruszyli tutaj z pomocą. Okej. Chyba się nie udało tutaj ucelować. I chyba się skończyły rakiety. Nie, jeszcze ma jedną rakietę, dobra. Udało się tamtemu wycofać? Udało. O, ten ma jeszcze 2. Dobra, wracamy tutaj może do... O, ruszyli tam. Pojazdy ruszyły. Dobrze. Zorganizowali i ruszyli. Dobra. Zróbmy awans z powrotem tutaj. A tu w piechotę trzaskają. Jak się trzyma ta grupa? To dostrzałem. Tutaj do nas pakuje BMP. Myślę, że tutaj trzeba będzie się wycofać. Porzucić to stanowisko. No i tutaj niestety, ale już czołgi ruszyły na mnie. Jednak jest znacząca przewaga. Gotowy samolot. No to oczywiście nie omieszkam go użyć. A, to jest... Uziemieni są. O, rakieta poszła, moi drodzy. Jest! Pięknie trafiła. Pięknie trafiła. Wycofajmy go. Tego też wycofajmy. No ruskie trochę strat mają, choć mi też się zaczęło obrywać, jak tam sytuacja w lesie. Straciliśmy kolejne 2 pojazdy, które się wycofywały. Może niepotrzebnie. Tu był ostrzał. Nasze MG już niestety. Ach, ten prawy przycisk myszki. O, coś się znowu udało zniszczyć. Ale nie wiadomo, co my tutaj zniszczyliśmy za pojazd. No, tutaj ta pancerna pięść rosyjska tutaj
Płyna do przodu. Wszyscy ich widzą. Czy my je widzimy? Ale nie możemy nic zrobić, bo tu nie mamy w ogóle jednostek przeciwpancernych. Przebijają się tutaj nam przez... Taking fire. To zaatakowany. Motywowani. Pierdzielają tutaj teraz w piechotę. A nie, jest efektu. Dobra, trzymają tutaj walczyć mogą. Nadciągają samoloty, moi drodzy. Nie widzę. A, leci już, leci tutaj. Dobra. Zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Zapomniałem, kurnia, o moździerzach, ale teraz będę mógł ich użyć. Advance. Tu się dzieje, pomożemy teraz z tymi moździerzami. O, tam się dzieje, samoloty działają. Tutaj jest solo MG. MG, dobra, kurczę. Ich tutaj zostawiłem fast do budynków. Potrzebuję teraz tego. Gdzie oni stali? Gdzie oni stali, moi drodzy? Tutaj stali. Medium Mortal. Dobra, mamy. Tych trzeba teraz... Pakujmy w nich. I tu weźmiemy Ctrl 1. Dodamy grupę. To jest MG i MG. Kurczę, tych MG, myślałem, że to są fast code do budynków. Sądziłem, że to są jednostki, kurnia, moździerzowe. Moździerz stał jeszcze dalej. Dobra. O, udało się tam kogoś w lesie skatować. No ile? O, tutaj co się stało. Tu chyba samolot zrobił porządek z nimi. Zaraz zobaczymy to na powtórce. O, leci kolejny samolocik nasz. Podszedł w górę. Tutaj leci kolejny. O kurczę, przepięknie ta tutaj bitwa wygląda. O, teraz. Co tu się teraz dzieje? Jaki ostrzał tutaj jest. Masakra. Dobrze, tu za wiele jednostek nie miałem. Pakują już, pakują tutaj. Jest. Moździerz tutaj celuje w nich. Próbują się przedrzeć. Dobra, chciałbym zobaczyć, co tu się wydarzyło. Zrobimy mały replay, bo możemy sobie tutaj cofnąć wydarzenia. Czekajcie chwilkę, niech się przetworzy. Ciekawe, co się tutaj wydarzyło w tym lesie.
tu się poruszają jednostki. I tutaj przestawiłem jednostkę. O. Kurczę, co tu się wydarzyło? To nie było wydarzenie, które... To była ta jednostka. Riflemani tutaj zrobili porządek. A sądziłem, że tutaj była... samolot, ale wygląda na to, że chyba target speed, sygnatura. Tak, nie mają wyrzutni, nie mają niczego. 9 jednostek wycięli. Cenna jednostka. Tu muszę troszeczkę zmienić kąt obrony. Źle wskazałem jeszcze raz. Tu, o. Okej. Obrony zmieniłem. Tutaj przyjechały. Co to tam jest? A to jest BWP, dobra. Czy nie dobra, no bo tam nie mamy jakby czym się za bardzo bronić. No, przewaga siły snatch w moim przypadku teraz jest moja już, ale mimo wszystko ja nie miałem dużo jednostek, a amunicja mi się już kończy. Moving, dobra. Jeszcze kilka. O, wycofują się już. Troszkę przesuniemy. O. Tutaj się próbują przedostać. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Chyba jakiś ostrzał artyleryjski był. Defender w tym kierunku. Bronimy lasu. Kurczę, zbliżają mi się teraz już tutaj do wygrupowania. Loty jeszcze trochę. Coś mi się wydaje, że ten czołg. Uzupełnił się? W amunicję? Zrotuj się tutaj. Jaki ty masz dok? To nie taki. Potrzebowałbym... Nie wiem, czy on ugra tutaj coś, ale... Jedźmy tutaj, tak. Tak i tak. Dobra. I później zróbmy taką sytuację, że zróbmy tutaj defensyw. Ok. Dobra, śmigłowiec spierdziela.
Dobra, ruszył czołg. Ready for fire. No to pakuj tam parę rund. Kurczę, mam teraz modyfikator tutaj założony, dźwiękowy, zainstalowany do tej gry i ta modyfikacja jest genialna. Te dźwięki są naprawdę bardzo przyjemne dla ucha. Zbliża się powoli kolejny czołg. No zbliżajmy się tutaj do tego punktu otwartego. O. Dragon poszedł chyba. Ja nie idę. Jestem ciekawy wydarzeń. Co to będzie miało miejsce? Ostatni. O! Ratunek jest wsparcie. Dobra. Okej. Długo się jeszcze utrzymam. Widzimy tu kilka czołgów. 60, te 60. Kontakt ready. Motywowani. No i zaczął tuc. Zobaczymy, czy kogoś jest. Dobra. Wolałbym, żebyś zdjął kurczę czołgi. Dobra, drugi pojazd. Dobra. Namierzamy T-62. Piękny strzał. Jeje, jak to pięknie wygląda. Dwadzieścia jednostek rozpierdzielił. Dymem zarzucają. Strzelili się tutaj, że mam Abramsa. O, kogoś namierza. Niszczyliśmy kolejny pojazd. Akurat pojazd nieznany. O, tutaj piechota troszeczkę wspiera. O, uszkodziliśmy ten czołg. T-55. Dajmy tutaj ruch do przodu. Czy my tutaj będziemy mieli wgląd? A, będziemy mieli wgląd. Możliwe, że ten czołg zdejmiemy Abramsem. O, już go namierza. Kurnia. Ale ta bitewka jest ekscytująca. Pięknie trafiony. Aż się zapalił. Jaka świeca. Kolejny T-55 zdjęty. Pojazdy się chyba same uzupełniają w takim wypadku. Chyba, że nie zwróciłem uwagi, że miały jeszcze podwójną amunicję.
Trochę szkoda tamtych czołgów, mogłem to wcześniej je wymienić. O, jakieś duże straty ponieśliśmy. No tutaj straty w lesie stanowczo są duże, ale wydaje mi się, że większe straty ponoszą 9. Nie, tutaj nikogo nie zwiększyły się straty. O, kogoś rozpykaliśmy. Kogoś rozpykaliśmy. No kurczę, spoko. Użyjmy teraz tutaj. Czołg jeszcze stoi. Samoloty nadciągają. I samoloty są gotowe, ponowne. No dobra. Wsparcie. Kolejne 2 czołgi tu się zbliżają. O, udało się chyba tutaj 65, 62 zdjąć. O, gosh, ale tutaj poszła seria. I chyba pójdą bomby. Pójdą bomby. Chyba bomby nie poszły. Dobra, znowu zdjął jakiś pojazd. Zobaczcie, jednym czołgiem chyba uda mi się... A nie, tu mam jeszcze jeden czołg. Advance. Dobra, idziemy. Jeszcze jeden czołg. Ten czołg też ma już więcej amunicji. Tak więc ruszamy teraz do przodu. Trochę wspomożemy ich. Ten ile ma na sobie? 20 trafień. No jest od groma tego. Ten ma już 26 trafień. No i celuje w jeszcze jeden. Och, kurczek, pięknie. Dobra, zaczynamy. Advance do przodu. Trochę trzeba teraz wesprzeć tutaj to natarcie. W lesie właściwie już las został stracony przez nas. Trzaskaj tutaj parę rund, bo tutaj w zasięgu są jakieś jednostki. Do kontaktu. I do kontaktu. Okej. Dobra, jeden czołg ruszył. Ten czołg. Jakaś amunicja. Kolejny czołg nasz ruszył. Myślę, że tutaj też by można było objechać. Tu się piechota wycofuje. Bronimy tego lasu. Mam nadzieję, że zdążę czołgiem dojechać, żeby tutaj jeszcze... O, jest tutaj T-72 niebezpieczny. O, dobrze, że przesunęliśmy się tutaj czołgiem. Bo byłoby tutaj krucho. Kontynuujemy ruch. I kontynuujemy. O, pięknie tutaj. Dobra, moi drodzy, okazuje się, że koniec bitwy. Jeszcze na koniec Abrams zestrzelił BMP. Zeszło nam godzina 15, około godzina 20. Zobaczmy podsumowanie. Ale kurczę, ta bitwa była fajna.
Naprawdę, trochę miałem fokusa. Nie wiem, czy dużo mówiłem przy nagrywaniu tego filmu, czy nie, ale wciągnęła mnie ta rozryweczka. Po prostu uwielbiam tę grę i ewidentnie powiem wam, że ewidentnie widać znaczną poprawę między Armor Brigade 1 a 2. Pierwsze, ta mechanika piechoty faktycznie została poprawiona, że ta piechota to jest jednak tutaj wartościowa. W jedynce tego nie było odczuć. W jedynce ta piechota była strasznie papierowa. W dwójce czuć, że te jednostki piechoty no, są po coś i mają jakieś cele. Czy to obronę miasta, czy to walkę w lesie, gdzie sobie znacznie lepiej radzą. Zresztą było to widać, że pluton mojej piechoty no, poradził sobie tam całkiem nieźle. No, oczywiście przewaga była wojsk przeciwnika i wcześniej czy później jednak no, przełamią ten las i dojdą do tego miasta. Jednak udało mi się bardzo dużo ich wyeliminować. Moi drodzy, miałem 116 piechurów, została mi prawie, no można powiedzieć połowa. Połowę straciłem, pojazdów też połowę straciłem. Straciłem 2 samoloty, albo możliwe, że samolot i śmigłowiec, bo jeden śmigłowiec tylko wrócił. Natomiast no ponad połowę straciła Rosja. I oni mieli znacznie więcej jednostek, tak? O 20%. Czołgów stracili też 70 na 90. Stracili również jakieś moździerze. Galancie. Czy uda mi się na przykład jeszcze to obejrzeć wszystko? Czy mogę sobie repeat zrobić? Mogę sobie repeat zrobić. Tak więc jeszcze na koniec, tak na szybko, zobaczmy jak to wszystko przebiegało. Tak sobie z góry, z lotu ptaka. Widać, że komputer troszeczkę tutaj przydżumił. Wyszedł na pozycję i jakby nie parł od razu do przodu, tylko jakby to powiedzmy przemyślał, nazwijmy to przemyślał. Ten atak przeprowadził po jakiejś tam chwili, tak? Najpierw było jakieś delikatne rozpoznanie, wjechało, delikatnie takie wyczucie gdzie czego się spodziewać, a dopiero później ruszył całą armią. Fakt tym, że trochę ruszył za późno. Ja do tego miałem jeszcze wsparcie, mam nadzieję, mocne wsparcie lotnictwa. Zobaczmy, jak sobie lotnictwo, support. Ja tu mam lotnictwo pokazane, nie mam. A szkoda, bo chciałem zobaczyć ile lotnictwo dokonało strat. A tak, popatrzmy. No, rozpoznanie właściwie nic, żadnych strat nie dokonało. Tutaj dokonali jednego zabójstwa. Ten pluton bardzo dobrze sobie radził. To był pluton chyba, który walczył w lesie. Zobaczcie, ma dosyć dużo strat. Została właściwie jeden pojazd, jedna piechota, reszta poniosła straty. No i tutaj się przede wszystkim jeden skład zasłużył. 9 trafień, to był ten skład tutaj, co myślałem, że atak przeprowadził samolot. A to się okazało, że tutaj naprawdę pięknie zawalczyli nasi żołnierze. I jeszcze chciałbym zobaczyć pluton czołgów. I tutaj mam pluton czołgów i zobaczcie, pluton czołgów no dokonał naprawdę tutaj dokonał galantnej rzezi, bo łącznie wyeliminował 64 jednostki. 4 czołgi dokonały tutaj naprawdę niesamowitej obrony i właściwie bez tego plutonu czołgów to prawdopodobnie bym nie obronił tego miasta. Tutaj była wielka moc. Oczywiście te pojazdy przeciwpancerne też
bardzo ładnie tutaj wspomogły. 9 trafionych jednostek. Który to był? A tutaj z tej strony. Genialnie, genialnie. 7 trafionych, łącznie 9. Też sobie tutaj nieźle poradzili. Te szybko odpadły i ogólnie mało celne były z tej pozycji. Tak więc wydaje mi się, że trochę za wcześnie im pozwoliłem atakować. Mogłem poczekać, żeby się te jednostki troszeczkę jednak bardziej zbliżyły. I na pewno błędem było to, że te jednostki, że czołgi wycofałem zbyt późno. Zastanawia mnie teraz jedna rzecz, bo czołgi, które tutaj atakowały, znaczy się broniły, właściwie wypstrzykały całą amunicję. Muszę się temu przyjrzeć. A później tę amunicję miały pluton czołgów. Pluton czołgów tutaj. Czołg, czy ja mogę wejść? Nie mam informacji, ile pocisków mają teraz. Teraz zobaczę. Będę musiał to zobaczyć, przechodząc do menu. Ja sobie sprawdzę, ale czas powoli kończyć film. Moi drodzy, naprawdę polecam tę grę każdemu, bo naprawdę jest fajny fan z tej gry. Bardzo fajnie się w nią gra. Gra jest bardzo głęboka i można się naprawdę fajnie w tą grę wgryźć. I mam też również Regiment grę, która jest właściwie konkurentem Armor Brigade i znacznie bardziej fajny, lepszy feeling rozgrywki mam właśnie w Armor Brigade 2, aniżeli w Regimencie. Jest w tamtej grze troszeczkę mniej dokładności, takiej odzorowania rzeczywistości. Tutaj ta rzeczywistość jest jednak znacznie bardziej odzorowana. Obydwie gry są troszeczkę od siebie różne, ale też są pewnie dla siebie konkurencyjne, bo jedna i druga jest grą przeznaczoną dla single playera. Dobra, kończę, nie przedłużam, widzimy się w następnym filmie, zatem do zobaczenia, cześć.